Anŭn mông anai bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnit anai kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai lăm hrơi anai. Jing kơmơi kiăng pơđung lu anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta tui duah tui tơña. Đa lĕ hiư̆m pă lĕ tơpul anai ƀôdah tơpul adih. Samơ̆ tơlơi tơpul anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang hmâo soh ôh. Yua hơget kơ lĕ hmâo soh lĕ. Abih bang bruă kăm, khŏm ta thâo pơñen kơ bruă ngă tơlơi hơdip. Đa lĕ tơpul adih yơh jing, tơpul adih yơh jing. Samơ̆ hă anai yơh, tơlơi ta kiăng pơhrăm. Hiư̆m pă anai jing. Kâo brơi ih ƀuh klă thâo pơñen hă anai lu mta kơna hơdrĕč. Nĕč hơdră lu tơlơi. Yua anŭn kơ abih bang tơlơi anai. Pơhmutu. Ƀing phung hơđeh lu mơnuih hrăm hră. Anŭn anai ta pơplông tŏng đuaĭ anai. Yua hơget lĕ. Tơlơi đaŏ ih kar kaĭ mơ̆n, khŏm hmâo tơlơi lông lăng mơ̆n. Tơdah tơlơi đaŏ ƀơi ƀu hmâo tơlơi lông lăng, tơlơi đaŏ hơtuh, hơtuh hmâo hmâo tơlơi tlaih. Brơi ih klă. Yua dah Ơi Adai jing rơlar ƀu hmâo brơi đuaĭ đač ôh, ñu kăn ñu brơi ai mang lơi. Kơnơ̆ng ñu brơi ai mang kơ ñu brơi ai mang ih, angin yang hrơi, ia jan tơm ñu brơi ai mang ih. Pơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă thâo mơ̆, ih dŏ krư̆ măng, lĕ thâo mơ̆, ih dŏ pĭt kiăng hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆, ih ngă kơ ih mơ̆. Tơlơi đaŏ kar kaĭ. Ih khŏm pơdah bruă ngă. Ih khŏm pơyơr drơi jăn ih. Đa lĕ ƀuh kâo sa đaŏ Ơi Adai kâo. Kâo ƀu thâo bruă kơ đĭ čar ôh. Lĕ kăn kâo kăn kiăng mơnuih tơpul anai tơpul adih lĕ. Hiư̆m pă ih mĭn. Tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo gŏp. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơpul. Đuaĭ hyu, ih khŏm hmâo kơnung djuai mơ̆. Anai yơh. Yua anŭn tơlơi đaŏ ñu jing yơh. Đưm đă ră hlâo ih ka hmâo tơlơi đaŏ ih, ih thâo kơnung djuai ih đôč ih ngă gŏp. Ih hmâo apui thơm, mơnŭ ih, ih pho pha kơnung djuai ih. Pơ ta anai rĭm čô tơpul mơnuih đaŏ laih, pô yang sa yang Krist, nao pơ čư̆, nao pơ ia gŏp sel đôč. Mơ̆ng tơlơi gŏp hmâo laih gŏp ta, hơget ta kiăng ngă dơ̆ng. Khŏm pơdah kơ bruă ngă. Đa đa lĕ kâo thâo đaŏ đôč kâo ƀu thâo kiăng ôh bruă anai bruă adih. Bruă anŭn ñu ƀlŏr ñu pô đôč. Tơlơi đaŏ hmâo mơ̆n ôh met wa. Đaŏ mơ̆n đaŏ, anai ih ngă anai ƀu năng ôh. Đaŏ kơ mơ̆n, ih anai iâu laĭ mơ̆ng mơguah, tŭ tơlơi iâu laĭ, tŭ baptem laih. Pơ bruă ngă dơ̆ng, tơlơi lông lăng kar kaĭ. Amĭ ba, ama ƀă đưm đă hlâo kar kaĭ mơ̆n. Plŭt ih hlŏng thâo mơ̆ng, tơbiă mơ̆ng tian amĭ djơ̆ mơ̆ ih thâo rơbat, mơ̆ ŭt laih ih thâo rơbat. Brơi ih thâo, ta hơdip lŏn ala anai. Hlâo ih thâo, blư̆ anŭn dleh mơ̆, ruă kă ih ƀơi mơ̆. Hlâo ih thâo rơbat rơkat, ŭt ih mơ̆ ih thâo tơgŭ rơbat anai yơh. Ƀrư̆ ih prŏng dơ̆ng, tŭ hrăm nanao či. Samơ̆ ta lĕ kâo ƀu kiăng tơlơi bưp ôh. Đa lĕ ƀuh kâo anai mơak pơmă, ƀuh kâo tơlơi đaŏ kâo hmâo kiăng ƀuh tơlơi lông lăng kâo, mơak kâo. Kâo thâo mă lui ngă yang, lui kơkuh rup trah anai iâu laĭ Ơi Adai mơak mơai kâo anai, kâo ôh met wa, pap ñe. Tơlơi đaŏ, hmâo mơ̆n ôh. Ih khŏm hmâo tơlơi lông lăng anai, khŏm hmâo rơmưč rơmač anai. Tơlơi truh ñu phara phara, kar đe lĕ mơdê mơdê. Tơlơi truh. Hiư̆m pă tơlơi truh. Tơlơi truh đa, tơlơi rŭng răng, tơlơi sang anŏ, tơlơi truh đa lĕ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi truh đa lĕ rơmưč rơmač, tơlơi truh đa lĕ arăng mă krư̆ anai yơh. Samơ̆ abih kơ tơlơi anŭn ih ƀu găn ôh, ih dưi mơ̆. Tơpul hơđeh sang hră kar kaĭ. Phung hơđeh sang hră ñu khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk lĕ, Yuan pia, phung hiăp Yuan lĕ, thời buổi 4.0 anai lĕ. Tơlơi hrăm hră, djă tơlơi điện thoại máy tính yơh. Rơnŭk kâo đưm dih anŭn ƀu hmâo máy tính hmâo kơ ôh met wa. Djă kơ alê. Yuan pia anŭn kơ tre anai yơh yap. Yap tơngan, kiăng yap tơngan abih anai yap tơkai lĕ. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ rơnŭk anai mơsĕ anŭn mơ̆ hmâo tah. Rơnŭk anai lĕ kơtŏng kơpĭt điện tử biă ih, tơm ƀơi, tơm ƀơi. Yuan. Anŭn yơh abih bang, pha rơnŭk ñu phara, phara. Samơ̆ pơhiăp Ơi Adai ñu pơthâo plih tah. Tơlơi hơdip ih khŏm ngă. Ih khŏm tui, ih khŏm kưt. Anŭn kah ih či nao ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn kâo lĕ lu wơ̆t, lu wơ̆t met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo đaŏ Ơi Adai, kâo soh Ơi Adai, pap brơi kâo anai, pap mơtam Ơi Adai khăp pơmă kơ ană mơnuih. Sĭt, Ơi Adai khăp kơ ană mơnuih. Samơ̆ Ơi Adai ñu khăp, tơdah ih lĕ Ơi Adai ñu khăp kơ ană mơnuih hiư̆m pă lĕ. Hơget Ơi Adai ñu kiăng tŭm tơlơi phiăn. Hơget Ơi Adai ñu kiăng ih pơthâo krăn tơlơi soh ih. Anai yơh. Hơnai tơlơi plư kơ ană mơnuih grăp mơnit mông, grăp ƀing hrơi ƀlĕ. Yơh hrơi plư, tơlơi soh sat ih ƀuh mơ̆. Ƀơi gŏ ñăm, yang sat mơ̆ dŏ. Ih rơbat ƀơi jơlan, yang sat mơ̆ dŏ. Yua hơget kơ lĕ kâo kiăng pơhmutu anŭn. Ih ƀuh tơrah lian, ih ƀuh anai dra, ih tluh, ih soh mơ̆ yơh. Ƀu djơ̆ ih ƀu soh, ih soh mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ arăng rơbat čŏt sum đŭt, ao đŭt, ih tluh mơ̆. Ka ƀu lĕ ih soh dơ̆ng ta. Ih mă tơngan tơngan, ih soh ƀơi mơta dlăng, ih soh mơ̆ pơhiăp ih lĕ. Samơ̆ anai hiư̆m pă. Đa lĕ abih bang bruă kâo thâo Ơi Adai pap. Ơi Adai kâo Ơi Adai pap pap hmâo. Plei hiam ñu anet đôč mĕt wa. Tơdah ih lĕ tui lĕ Ơi Adai pap pap anŭn. Kơ Ơi Adai kiăng brơi tơlơi lông lăng kơ ta lĕ. Hơget Ơi Adai kiăng brơi pluh mơta tơlơi phiăn lĕ. Hơget Ơi Adai kiăng hmâo tơlơi lông lăng ih lĕ. Ơi Adai ai lĕ, mă pơpih ta anŭn nao plei hiam, hrơi hơwăt anŭn klă. Lĕ tŏh Ơi Adai pap. Ơi Adai ñu pap, pap, ih ngă tui kah Ơi Adai ñu pap. Lĕ Ơi Adai, Ơi Adai pap lĕ kâo đa, samơ̆ guah lĕ ih ñik arăng tlam ih hơtaih arăng ih pơdjai mơnuih. Ơi Adai ñu pap mơ̆n anŭn. Ƀah ih kâo lĕ pap samơ̆ tơngan ih dŏ ngă kơ kar pap mơ̆ kơ. Yua anŭn mĕt wa, ră anai rơnŭk ta anai lu tơlơi plŏm ƀlŏm, plŏm ƀlŏr. Yuan, tơlơi Jrai lĕ lợi dụng pơhiăp Ơi Adai yơh. Pơgang kơ tơlơi soh kơ ñu pô. Lĕ bruă kơđi ya kơ anŭn. Kâo yua lĕ Ơi Adai mơ̆ Ơi Adai yơh kra. Ơi Adai ƀu djơ̆ pơkrao ih ngă kah. Tơdah ih lĕ hmư̆ Ơi Adai anŭn kâo ruai lu wơ̆t laih. Hơget Khua Yêsu ñu kiăng brơi, Ơi Adai ñu kiăng brơi Khua Yêsu trŭn pơ lŏn lĕ. Kơnơ̆ng ñu yua lĕ mơ̆ng kơ ƀăng mơ̆ kiăng ñu brơi ană Yêsu Krist trŭn pơ lŏn anai. Pơ lĕ mơyang anai yơh. Ƀuh pô ruai ñu yua lĕ mă pô mơ̆ng Ơi Adai tơ pơ lŏn ñu tlaih. Hiư̆m pă, ñu kiăng hmâo bằng chứng, ñu kiăng ih thâo krăn, ñu pơyơr pơčan lĕ kơ bruă ngă. Trŭn pơ lŏn anai hiư̆m pă. Ƀing mơnuih djai hơdip glaĭ. Ƀing bum ală rai ƀuh anai yơh. Ƀing čô tơngan rai rơpăt. Ƀing brih ruñ rai tlaih. Kơ ih lăng lĕ ñu pơsuaih ƀing bum ală hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ ñu lĕ. Anai ñu lăng mă yua lĕ mă tlaih. Hmâo, ñu khŏm ngă lah. Kơ Yêsu hiư̆m pă, ñu mă lŏn. Pik ih bah ñu mă tlaih ƀơi, mơta pô bum ală anŭn. Anŭn bruă ngă ih anŭn. Tơdah ta mĭn lĕ ană Ơi Adai lĕ ƀu kiăng bruă mă, ta kơnơ̆ng dŏ mă ta ih dŏ pơ adih, kâo dŏ pơ anai yua lĕ mă tlaih hmâo. Tơlơi anŭn ta khŏm thâo pơñen, pơhiăp Ơi Adai mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo mơ̆ yơh. Yua anŭn tơlơi anai, hăng anai lu ană ƀôn sang ta lợi dụng pơhiăp Ơi Adai yơh. Tŭ bruă ñu ƀu thâo ngă ih tŏh kơ Ơi Adai kơ. Bruă ñu gŭt ngă anŭn ñu alah anŭn ñu ƀu ngă anŭn ñu tŏh kơ Ơi Adai kơ yơh. Ơi Adai pap, Ơi Adai ka brơi tơlơi dưi ôh. Ơi Adai brơi laih tơlơi dưi, ƀing Ơi Adai brơi tơlơi dưi. Samơ̆ ih khŏm ngă, ih khŏm tui, ih khŏm gưt mĕt ah, ayŏng ah, adơi ah. Tơ kơ mơi dŏ anih anai, yua hơget lŏn ala hmâo, sang anŏ hmâo, plei pla hmâo, mơi lui sang anŏ, lui plei pla, lui kơnung dŏ, yua mơi đuaĭ čar arăng. Mơi ƀu kiăng mŭt ôh hăng phung roh, kơnuk kơna cộng sản. Ñu kơkuh kơ rup trah mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Hồ Chí Minh lĕ hmâo thâo đaŏ ôh, Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Phú Trọng anai ñu hmâo thâo đaŏ Ơi Adai ôh. Ih thâo klă. Ñu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh, samơ̆ ñu kiăng wai ih tŭ mă. Pô pai ruă, nao djă dêh ta đĭ pơ tlôn, ih ơ mơ̆. Tui hlơi ñu kiăng ih yơh, đĭ čư̆. Ñu djă dêh nao pơ čư̆ ih đĭ tui, ih đĭ pơ tlôn. Thuần túy Việt Nam, Việt Nam, ƀu djơ̆ kơ mưč, tơlơi pô hlơi đaŏ, pô hlơi ngă tui ƀing Yuan anŭn. Hiam biă đaŏ tui sang anŭn, ƀu djơ̆ ih nao mŭt, mŭt pôl ñu anai ih hmâo Ơi Adai. Pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kâo lĕ rĭm čô ta thâo, pă ih nao pă ih dŏ, dua la čô kâo či dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n anai yơh. Đa ƀuh kâo nao mŭt đaŏ kơ Yuan kơ mơak, hmâo sang jơnum prŏng. Đa kơ mŭt đaŏ kơ Yuan kah kâo hmâo prăk mơ̆n, mơ̆n. Đa kơ mŭt nao kơ Yuan kah brơi Yuan hmâo iâu kâo hmâo. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo tơlơi lông lăng, tơlơi đaŏ anŭn hmâo tơlơi tlaih. Lui ih ƀuh lăng. Anŭn kâo ruai nao ruai lui lu wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta, Ơi Adai pơtlaih soh yơh hmâo. Tơpă anŭn hrăm hră anŭn. Tơpă anŭn đaŏ anŭn kar kaĭ mơ̆n. Ih ƀuh hrăm hră, lu mơnuih hơđeh hrăm hră. Samơ̆ hiư̆m pă, truh bruă, hmâo mơ̆, hơtuh čô, hơbâo čô ngă anai, hmâo, lăm pơpŭ sang hră anŭn dua čô ngă anai, anai yơh. Tơm anŭn ñu ngă anai, anai čô lŏn. Anai ngă lŏn lăng, lŏn tian lăng, anŭn lah. Tơlơi đaŏ ta hmâo phara ôh mĕt wa ayŏng adơi. Lu mơnuih đaŏ, ơ mă, ơ Ơi Adai, Ơi Adai, Ơi Adai hiư̆m Ơi Adai lĕ kâo, Ơi Adai lĕ kâo lĕ rĭm čô ta. Ƀu djơ̆ ôh, Ơi Adai, Ơi Adai ơt lah, pô hlơi ngă tui. Anai ta kơ klŏng tŏng đuaĭ ta lăng ngă tui, pô hlơi ngă tui. Khă dah ñu mục sư tơ mơ̆. Tơdah ih lăng phim Tài Lâm ih thâo mơ̆n. Phim Tài Lâm. Ƀing dŏ sang jơnum, tlaih sang jơnum, ƀing dŏ nao, ƀing tăng sang Simla, tlaih sang Simla mơ̆. Anŭn ƀuh sa čô mục sư, rơbat ta kah rơlan sut, čut sum yâo ao jak. Dua, anŭn, yă čô čơna. Ơ mục sư, hiư̆m pă lĕ, arăng tlaih pih ih kơ tlaih lĕ. Hiư̆m pă mục sư lĕ. Ñu lĕ ƀu djơ̆ kâo, ih pô hlơi ngă tui, pô hrŏm pơhiăp Ơi Adai ñu či tlaih yơh. Kâo pô kar kăn tlaih lĕ mơ̆. Yua hơget, yua ƀu tui. Hơget ƀu tui. Ta mĭn lĕ mục sư anŭn tlaih anăm hmâo. Mục sư lu tơlơi lông lăng. Ta lĕ ngă anai, ngă tha čang yang, ngă mục sư lĕ mơ̆n hmâo ôh mĕt, ayŏng adơi plei pla. Ih thâo sa čô mục sư tơlơi lông lăng lu. Bơnai tơlơi lông lăng lu, bơnai mơ̆. Kông ngăn prăk mah lu mơ̆ tơlơi lông lăng kơ ñu. Samơ̆ ƀiă mơnuih đĭ kir. Tui tlaih. Lu ngăn lĕ lông lăng lĕ prăk mah lĕ ung mô ih đa ƀu yơh. Rơnŭk anai dŏ bơnai dua, bơnai tlâo lĕ lăt tlaih mơ̆ lĕ ƀu yơh. Kâo anai dŏ bơnai dua, Ơi Adai pap yơh kâo anai hmâo ôh mĕt wa. Ih khŏm plih, ih khŏm krăn, ih khŏm pơñen. Kâo ƀu lĕ ih dŏ bơnai dua, ih klă sat mưč mač. Laih dơ̆ng ƀu thâo tŭ jum, kơnung djuai, plơi pla ih soh mơ̆. Ih khŏm dŏ pơ anăp ih khŏm hmâo bằng cấp lu. Kơ̆t bằng cấp, djơ̆ bằng cấp hră pioh mĭn kĭ ih hmâo. Bằng cấp ayŏng adơi ring gah plơi pla, kơnung djuai ih bằng cấp ih anŭn. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anai mông anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe, kơ̆t kâo ruai kâo tŭm nung ôh, ƀing ih bình luận lĕ čơprai, mơ̆ng mơnit mông kâo dăng đĭ ruai ruai kơ lĕ hăng tơlơi khăp. Abih bang ană ƀôn sang ta, krăp mơ̆ čang rơmang hăng tơlơi kih kal.